Կը ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բոլորդ բարի եկած էք։ Բարի եկած էք կ'ըսենք մեր սիրելի եղբօր, եղբայր Արմէն Գույումճեանի, որ այսօր Տիրոջ խօսքը պիտի լսենք իր միջոցաւ։ Բարի եկած ես, եղբայր։ Եկէք, սիրելիներ, յոտնկայս Տէրունական աղօթքով սկսենք մեր այսօրուայ պաշտամունքը։ Օրհնեալ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Եկէք, սիրելիներ, մեր փառաբանութիւնը սկսենք օրհնութեան երգով։ Մեր Տիրոջ ըսենք, մեր կեանքերը, մեր սրտերը, մեր ապագան կը վստահենք քու ձեռքերուդ մէջ, որովհետեւ քու խոստումներդ վստահելի են, այո են եւ ամէն են։ Եւ մեզ կու տայ քու երաշխութիւնդ, Տիրոջ երաշխիք ըլլալը մեզի համար, կու տայ մեզի համար, մեր կեանքերուն համար խաղաղութիւն եւ ամենակարեւորը մեզ կու տայ փրկութիւն։ Ամէն։ Մեր Տէրը ամէն բան պատրաստ է մեզ տալու։ Ինք ըսաւ. «Խնդրեցէք, պիտի տրուի»։ Բայց Աստուածաշունչին մէջ շատ տեղեր յիշուած է միակ ճշմարիտ ուրախութիւնը իրմէ է։ Կեանքի մէջ շատ բաներ կրնանք ունենալ եւ ուրախանալ, բայց ժամանակաւոր է։ Բայց Տիրոջ տուած ուրախութիւնը ամէն օր կը նորոգէ, ամէն օր կը զօրացնէ, ամէն օր իր ճամբուն մէջ քալելու ուժը կու տայ։ Փիլիպպեցիս նամակի մէջ կը տեսնենք, կ'ըսէ. «Միշտ ուրախ եղէք»։ Չ'ըսեր երկուշաբթի ուրախ եղիր, կիրակի ուրախ եղիր։ Միշտ ուրախ եղէք, դարձեալ կ'ըսեմ, ուրախ եղէք։ Նէեմիայի մէջ կ'ըսէ. «Տիրոջը ուրախութիւնը ձեր զօրութիւնն է»։ Դարձեալ Հռոմէացի 15:13-ին. «Արդ յոյսի Աստուածը ձեզ լեցնէ կատարեալ ուրախութիւնով ու խաղաղութիւնով»։ Կը տեսնենք, Տէրը ամէն վայրկեան, երբ ուրախութիւն տայ, կը մնաս իրեն, կը կանչես իրեն եւ կը վստահիս իրեն։ Եկէք այս փառաբանական երգերով մեր ուրախութիւնը, մեր սիրտերը, մեր սէրը յայտնենք մեր Տիրոջ, որ մեր Տէրը կենդանի է, արժանի է փառաբանութեան, ինք մեզ բերեց, փրկեց, ինք մեզ գտաւ եւ մեզի դարձուց զաւակ։ իր գործերը մեր կեանքերուն մէջ հզօր կերպով կը գործէ։ Սաղմոս 2 կ'ըսէ, 27-րդ Սաղմոսը։ Տէրը իմ լոյսն ու փրկութիւնս է, ես որմէ պիտի վախնամ։ Մենք այսպիսի հզօր Տէր մը ունինք, քոյրեր, եղբայրներ, որմէ պիտի վախնամ, որմէ պիտի ամչնամ։ Եկէք բարձրացնենք եւ ըսենք. մենք հզօր ենք մեր Տիրոջմով։ Հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տիրոջմով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տիրոջմով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսով հզօր ենք։ Մեծ է մեր մէջի Հոգին, յաղթական է մեր Փրկիչ։ Խօսքը մեր բերնին մէջ, սուրը մեր ձեռքին մէջ, իմաստուն կ'ընէ մեզ մեր ոսոխէն։ Հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տիրոջմով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսով հզօր ենք։ Որ յառաջ կ'երթանք, Տիրոջմով մենք կ'ընթանանք, իր Հոգին մեզ տուաւ, իշխանութիւն տուաւ, ներկայութիւն իր յաւերժ մեր մէջ է։ Հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տիրոջմով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսով հզօր ենք։ Պատրաստ սուրբ պատերազմի, բանա մենք Էմմանուէլի, հաւատքով պայքարինք, քանդենք գործեր չարին, փառաւորենք անունը Յիսուսի։ Հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տիրոջմով հզօր ենք, հզօր ենք, հզօր ենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսով հզօր ենք։ Ամէն, ամէն, հալելույա։ Հզօր ենք բառը, սիրելիներ, մեզ կը յիշեցնէ, որ Աստուած մեզ հետ է, Աստուած մեզի պաշտպան է, Աստուած մեզի բարձրացնողն է, Աստուած մեզ մխիթարողն է։ Փառք Տիրոջ։ Պիտի խնդրեմ Մարի քրոջմէ, որ մօտենայ, բոլորիս անունով փառաբանական աղօթք բարձրացնէ, շնորհակալութիւն յայտնէ Տիրոջ, որ իրմով մենք հզօր ենք։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգիին Սրբոյ, ամէն։ Երեկոյեան հաւաքուած ենք, ով Տէր, մէկ սիրտ, մէկ հոգի, մեզ մէկէն աւելի ըլլալով հոս ներկայ ես, ով Տէր։ Ամէն։ Ականջդ կը խոնարհեցնես, կը լսես, աչքերդ բաց է, կը տեսնես։ Փառք կու տանք, որ քեզի պէս Տէր մը ունինք, ով Տէր։ Տարիներէ որ, ով Տէր, սիրեցիր, ներեցիր, կրեցիր, համբերեցիր, եւ ըսիր՝ դուն իմս ես։ Այո, ով Տէր, մենք քեզմով հզօր ենք, ով Տէր։ Ան որ քեզի չունի, աս զօրութիւնը չունի։ Ան որ քեզի չունի, ով Տէր, խաղաղութիւն չունի։ Ան որ քեզի չունի, փրկութիւն չունի։ Օրհնեալ ըլլայ այն օրը, որ մեզի քեզի զաւակ ըրաւ։ Օրհնեալ ըլլայ այն օրը, որ, ով Տէր, մեր անունները կենաց գրքին մէջ արձանագրեցիր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, շնորհակալ ենք քու բոլոր ճշմարտութեան խօսքերուդ համար։ Քու խօսքերդ այո եւ ամէն է, ով Տէր։ Փառքը, պատիւը, երկրպագութիւնը միայն քեզի կը մնայ, ով Տէր։ Օրհնէ այս պահը, Տէր։ Օրհնէ ամէն մէկը, ով Տէր, նուագողը, երգողը, առաջնորդողը, ներկաները, Տէր, կը խնդրեմ պատգամաբերը օրհնէ։ Այսօրուան ցանուած սերմը, Տէր, գարեհունդի պէս գետին իյնալով, մէկի տեղ 30, 60, հարիւրապատիկ պտուղ թող տայ, ով Տէր։ Հոսկէ բարձրացած աղօթքները յիշէ։ Ամէն աշխարհ մերէն, ով Տէր, մի արձակեր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր, աս պահը ինծի եւ մեզմէ իւրաքանչիւրին օրհնութիւն ըրէ։ Դուն ըսիր՝ իմ անունովս ինչ որ խնդրէք, պիտի տամ ձեզի։ Յիսուս անունէն։ Տէր օրհնէ։ Եկէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, աղօթքի հոգիով շարունակենք փառք տալ։ Փառք տանք մեր Տիրոջ, որ մեզ առիթ տուած է մտնելու իր ներկայութեան մէջ, կենալու իր գահին առջեւ։ Իր Որդւոյն անարատ արիւնով մեզ միջոց ըրած է, որպէսզի իր հետ հանդիպինք, նստինք, զրուցենք, իր հետ աղօթենք, ժամանակ անցնենք, օրհնեալ ժամանակ անցնենք։ Փառք տանք, որ մեզ գտած է եւ մեզ դարձուցած է իրեն փառք բերող զաւակներ։ միանանք եւ ըսենք. «Ով Սուրբ, ով Սուրբ, միակ դուն ես մեր Տէր Յիսուս»։ Այո, Տէր, եկուր եւ քու իշխանութեամբդ իշխէ բոլոր մեր սրտերուն, մեր հոգիներուն վրայ։ Քու ներկայութեամբդ, Տէր, տիրէ այս վայրին վրայ, Տէր։ Թող ամէն մարդ, ամէն ձայն բարձրանայ, որ դուն սուրբ ես, հզօր ես, միակն ես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, քու բոլոր բարիքներուդ համար, որ կը վայելենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ դուն հեռու քաղաքներէն կը ղրկես մեզի եղբայրներ, որուն վրայ, սրտերուն վրայ, Տէր, ծանրացուցած ես քու խօսքը մեզի փոխանցելու, Տէր Յիսուս։ Կ'աղօթեմ մեր պատգամաբեր եղբօր համար։ Դուն եղիր իրեն լեզու, բերան, Տէր, եւ մեր սրտերը, ականջները բաց, որ ինչ որ լսենք, մեր կեանքերուն մէջ գործադրենք քու փառքիդ համար։ Յիսուսի անունով աղօթեցի։ Ամէն։ Ժամն է, սիրելիներ, Տիրոջ խօսքը լսելու եղբայր Արմէնին կողմէ։ Մինչ մենք հիւրեր ունենք, եղբայր Րաֆֆի եւ իր ընտանիքը, եղբայր Րաֆֆի Պոյաճեանը, բարի եկած էք, եղբայր, բարի եկած էք, Միրնաքոյր, ուրախ ենք, որ միացաք մեզի այսօրուայ փառաբանութեան։ Ուրեմն, եղբայր։ Ալէլուիա։ Փառք Տիրոջ։ Շնորհակալ ենք փառաբանութեան խումբէն այս գեղեցիկ առաջնորդութեան համար, որ մեզ Տիրոջ հոգիով լեցուցիք։ Ամէն։ Գիտէք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ մի գինովնաք գինիով, որուն մէջ անարատութիւն կայ, այլ Սուրբ Հոգիով լեցուեցէք։ Եւ այդ պատգամը կամ յորդորը մէկ անգամուայ համար չէ։ Աստուած կ'ակնկալէ մեզմէ, որ 24 ժամ, շաբթուայ 7 օրը եւ տարուայ 365 օրը Սուրբ Հոգիով լեցուած ապրինք։ Եւ չ'ըսեր, որ ես պիտի լեցնեմ, կ'ըսէ, դուք պէտք է լեցուիք։ Այսինքն, այդ առաքելութիւնը մեր պատասխանատուութեան տակ դրած է Աստուած։ Որ Սուրբ Հոգին մեր մէջ կ'ապրի։ Աստուած իր գործը ըրած է, երբ իր որդին ղրկեց, Յիսուս երկինք համբարձուելէն առաջ ըսաւ, նախ նոյնիսկ խաչուելէն առաջ, ըսաւ, որ Տէրոջը պիտի, ըսաւ, աղօթեմ, Հօրս պիտի խնդրեմ, որպէսզի ուրիշ մխիթարիչ մը ղրկէ։ Եւ յունարէն բառը ալոս պարակլետոս։ Ալոս կը նշանակէ ճիշդ ինծի նման, ինծի փոխանորդ։ Յիսուս մեզ որբ չձգեց, ինչպէս որ ըսաւ։ Ամէն։ Ըսաւ. «Ես կ'երթամ, բայց ձեզի որբ չեմ ձգեր»։ Օրֆանոս, յունարէն բառը, առանց հայր, անտէր։ Տէրը մեզի մէջ է, Տէրը մեզի հետ է։ Ամէն։ Մենք ալ Տէրոջ մէջ ենք։ Երրորդ Կորինթացիս 5:17 կ'ըսէ. «Ան որ Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր արարած է»։ Կ'ըսէ, հիները անցան, ոչ թէ պիտի անցնին, ոչ թէ կամաց-կամաց, անցան։ Ե՞րբ։ Այդ վայրկեանին, որ դուն Տիրոջ մէջ մտար, այդ վայրկեանին դուն նոր արարած եղար, ոչ թէ պիտի ըլլաս։ Եւ հոն մէկ հատ բառ կայ, որ, գիտես, անգլերէն keyword կ'ըսեն, այսինքն բանալի բառն է։ Կ'ըսէ. «Ահա, ահա ամէն բան նոր եղաւ»։ Ահա ըսել է տես։ Անդրադարձ ունեցիր, որ ամէն բան նոր եղաւ։ Որովհետեւ եթէ չունենաս անդրադարձ, ամէն բան հինի պէս կ'ըլլայ։ Բայց ամէն բան նոր եղած է։ Եւ կ'ըսէ, 18-րդ խօսքը կ'ըսէ. «Ամէն բան Տէրոջմէ է, ամէն բան Աստուծմէ է»։ Այդ նոր բաները Աշխարհէն չեն, քու ընտանիքէդ չեն, քու հօրմէդ չեն, քու մօրմէդ չեն, բայց որմէ են, Աստուծմէ են։ Իսկ Աստուած չար բան չի տար մէկու մը։ Աստուած գէշ բան չի տար։ Ինչո՞ւ չի տար, գիտե՞ս, որով չունի։ Եթէ ես մէկու մը ըսեմ, որ ինծի 1 միլիոն տոլար տուր եւ չունի, ուրտեղէ՞ն պիտի տայ ինծի։ Ուրեմն Աստուած հիւանդութիւն չունի, որպէսզի հիւանդութիւն տայ։ Աստուած աղքատութիւն չունի, որպէսզի աղքատութիւն տայ։ Աստուած գէշութիւն, չարութիւն չունի։ Աստուած բարի է, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ։ Աստուած սէր է։ Եւ ինքը միայն կրնայ տալ մեզի ան, ինչ որ ինք ունի։ Եւ մեզի ամենէ սուղը տուաւ, իր միածին որդին տուաւ։ Կ'ըսէ, Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, որ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ան որ անոր հաւատայ, չկորսուի, այլ ի՞նչ, այլ ունենայ յաւիտենական կեանք։ Ուրեմն երբ որ հաւատացիր, ասկէ վերջ չես կրնար ըսել՝ ես չունեմ։ Քանի Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ան որ հաւատայ, կ'ունենայ։ Եւ ամէն ինչ ասանկ է։ Երբ որ դուն հաւատաս, դուն առողջութիւն կ'ունենաս։ Երբ որ դուն հաւատաս, հարստութիւն կ'ունենաս։ Երբ որ դուն հաւատաս, գործ կ'ունենաս։ Ամէն բան կախուած է քու հաւատքէդ, կ'ըսէ, արդարը իր հաւատքով կ'ապրի։ Քու հաւատքովդ է քու կեանքդ։ Հալելույա։ Եկէք խոնարհեցնենք մեր գլուխները եւ աղօթենք։ Ով Տէր Հայր, Հայր Աստուած, շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ ենք այսօրուայ համար, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք ամէն մէկ վայրկեանի համար, շնորհակալ ենք ամէն մէկ պահի համար, որ դուն մեր մէջ ես եւ մեր մէջէն կը ներգործես։ Ըլլայ գործով, ըլլայ խօսքով, Տէր։ Դուն մեզ ըսիր ինչ որ ընէք, Յիսուս Քրիստոսի անունով ըրէք։ Եւ այսօր նորէն մենք հաւաքուած ենք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով, քու խօսքդ վայելելու, Տէր։ Ան որ քու խօսքն է, որ մարմին եղաւ եւ մեր մէջ բնակեցաւ։ Այսօր մեր մէջ է, ով Տէր։ Այսօր քու խօսուած խօսքը պիտի մարմնանայ մեր մէջ, մեզի հետ երթայ եւ մեր կեանքերու մէջ պտուղ տայ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ մեզի մաս ըրիր այս խօսքին, այս կենաց հացին։ Ով Տէր, շնորհակալ ենք այսօր ամէն մէկ ներկայ եղբօր եւ քրոջ համար, փառք կու տամ քեզ, ով Տէր։ Եւ անոնց համար ալ, ովքեր, որու որ կանչեցիր եւ չի կրցան ինչ պատճառներով գալ, անոնց համար ալ կ'աղօթենք, ով Տէր։ Որ այս ընդհանուր հացէն, այս կենաց հացէն իրենք էլ վայելեն։ Այսօրուայ թեքնոլոժիին համար շնորհակալ եմ, որ կը հասնի դէպի աշխարհի ծայրերը, ով Տէր։ Աշխարհը սահման չունի քու խօսքիդ առջեւ։ Քու խօսքդ երկինքէն կ'ըսես, կը ղրկեմ եւ անիկա կ'երթայ եւ իմ կամքս կը կատարէ։ Այսօր քու գացած խօսքդ ամէն մէկ էակին կեանքին մէջ թող երթայ եւ պարարտ հողի մէջ ցանուի եւ պտուղ բերէ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր։ Եւ կը դաւանենք եւ կը խոստովանենք, որ այսօրուընէ վերջ մենք նոյնը պիտի չըլլանք, ով Տէր։ Պիտի փոխուինք փառքէ փառք, շնորհքէ շնորհք, օրհնութիւնէ օրհնութիւն, իշխանութիւնէ իշխանութիւն։ Շնորհակալ եմ, ով Տէր։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթենք։ Ամէն։ Գիտէք, քրիստոնեայ որեւէ մէկ հայու որ հարցնես, ըսես՝ «Դուն ո՞վ ես», կ'ըսէ՝ «Ես քրիստոնեայ եմ»։ Կամ ըսես՝ «Դուն ի՞նչ ես», կ'ըսէ՝ «Ես քրիստոնեայ եմ»։ Քրիստոնեան իրականութեան մէջ ինչ չէ, այլ ով է։ Ամէն։ Ի՞նչ կը նշանակէ քրիստոնեայ։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Քրիստոսի հետեւորդներուն կոչեցին ի՞նչ։ Քրիստոնեայ։ Նոյնիսկ Յիսուս մեզի քրիստոնեայ չի կոչեց։ Ինքը ըսաւ՝ «Ես եկայ, որպէսզի Աստուծոյ որդիներ ընեմ ձեզ»։ Ըսաւ՝ «Ես եկայ, որպէսզի կեանք ունենան եւ ալ աւելի»։ Աս է իր նպատակը։ Իրականութեան մէջ ինքը չեկաւ, որ մեզի քրիստոնեայ ընէ, որովհետեւ քրիստոնեայ բառը չի նշանակեր կրօնք։ Երբ որ դուն քրիստոնէութիւնը առնես որպէս ածական, ատիկա ինքնաբերաբար կրօնքի կը դառնայ։ Քրիստոնէութիւնը Աստուծոյ կեանքն է մարդու մէջ։ Ամէն։ Յիսուս մարդի որդի ըսուածը կը նշանակէ Աստուած մարդու մէջ։ Եւ Աստուած իմ մէջ, ես Աստուծոյ որդի եղայ։ Դուն Աստուծոյ որդի եղար։ Եւ երբ որ քեզ մէկը հարցնէ, ըսէ՝ «Դուն ո՞վ ես», ըսէ՝ «Ես Աստուծոյ որդի եմ»։ Թող իրենք քեզ կոչեն քրիստոնեայ, սխալ բան չէ, սխալ մի հասկնաք, սխալ չէ ըսել քրիստոնեայ է, բայց պէտք է հասկնաք բառին իմաստը եւ ձեր կեանքին իմաստը։ Բառը որեւէ մէկ նշանակութիւն չունի, եթէ քու կեանքդ այդ նշանակութեան մէջ չի քալեր։ Գիտէք, Լիբանանի մէջ անձնաթուղթերուն, հաուիէներուն մէջ գրուած կ'ըլլայ Մասիհ, Մասիհ կամ Մուսլիմ, որով կրօնք կը դիտեն եւ կը գրեն անձնաթուղթին մէջ։ Բայց Աստուծոյ քով անձնաթուղթով չես կրնար երթալ։ Կ'ըսէ, ան որ Որդին ունի, կեանք ունի։ Ան որ Աստուծոյ Որդին չունի, կեանք չունի։ Չ'ըսեր ան, որուն անձնաթուղթին մէջ գրուած չէ քրիստոնեայ, չի կրնար։ Անանկ բան չի կայ։ Որչափ ուզեն գրեն։ Եւ եղելութիւն մը կայ։ Քրիստոս քեզմէ անդին ըլլալու մասին է։ Քրիստոս շատ աւելի մեծ է, քան դուն եւ քու ընտանիքդ։ Շատ աւելի մեծ է, քան դուն եւ քու շէնքդ։ Գիտես, ինքը տիեզերքի Տէրն է եւ Արարիչը։ Եւ Տէրոջ մարմինը ըլլալով, որով եկեղեցին կոչուած է ըլլալու Տէրոջ մարմինը, ինքը գլուխն է, մենք իր մարմինն ենք։ Եւ իր մարմինը ըլլալու պաշտօնը նոյն բանի մասին է։ Ուրեմն ես պէտք է իմ անձէս, իմ ընտանիքէս, իմ աղօթքներս չըլլայ միայն իմ մասին, իմ գործիս մասին, իմ առողջութեան մասին, իմ մօրս մասին, իմ հօրս մասին։ Շատ աւելի պէտք է ըլլայ։ Յովհաննու 1:11-էն 13-ը, եթէ կրնանք էկրաններու վրայ ունենալ, շնորհակալ կ'ըլլամ։ Յովհաննու 1:11-էն 13։ Կ'ըսէ, իրենիններուն եկաւ, ուշադրութիւն ըրէք, առաջին բառը ինչ կ'ըսէ, իրենիններուն։ Ուրիշ խօսքով, քեզի ըսեն, որ դուն քու ընտանիքիդ եկար, դուն քու հօրդ քով եկար, քու ազգականներուդ եկար, քու ազգիդ եկար։ Կ'ըսէ, իրենիններուն եկաւ, սակայն իրենինները զինք չընդունեցին։ Ի՞նչ եղաւ, հոս չկեցաւ Յիսուս։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Քրիստոս ինձմէ անդին է։ Պօղոս առաքեալ սկիզբը հրեաներուն գնաց քարոզեց, երբ որ իրեն չընդունեցին, ըսաւ. «Իմ պարտքս ես տուի ձեզի, ես հիմա այլեւս հեթանոսներուն կ'երթամ»։ Կ'ըսէ, իրենիններուն եկաւ, իրենինները զինք չընդունեցին, բայց որոնք որ զինք ընդունեցին, ահա, ուրեմն որոնք զինք ընդունեցին, իրենինները եղան։ Օտարները իրեն քաշեց։ Աս է քու առաքելութիւնդ, եղբայրս եւ քոյրս։ Աշխարհը քեզի քաշես Քրիստոսով։ Կ'ըսէ, իրենիններուն գնաց, բայց իրենինները զինք չընդունեցին։ Բայց որոնք որ զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ ի՞նչ, Աստուծոյ որդիներ ըլլալու, որոնք կը հաւատան իր անուանը, որոնք որ արիւնէ եւ ոչ մարմինէ կամքէ, ոչ ալ մարդու կամքէ, հապա Աստուծմէ ծնան։ Քեզի կ'ըսեն, որ, գիտես, պապա, ես ամենէ շատ ատ, չըսեմ կը ջղայնանամ, բայց չեմ ընդունիր, երբ որ տեղ մը կ'երթաս լաբորատուար քննութիւն պիտի ընես, քեզի կը հարցնեն, պապա շաքար ունի՞, մամա շաքար ունի՞, ընտանիքի մէջ մէկը կա՞յ, որ թանձրութիւն ունի։ Հոս ի՞նչ կ'ըսէ։ Մեր նոր կեանքը ոչ մարմինէ, ոչ արիւնէ, այլ Աստուծմէ է։ Ուրեմն, երբ որ ես Քրիստոսի մէջ եմ, մօրմէս եւ հօրմէս կտրուեցայ։ Կ'ըսէ, ամէն բան նոր եղաւ։ Ահա, ատ ահա բառը, ըսի, բանալի բառն է։ Եթէ դուն ատիկա չընդունիս, ետ շարունակես, պապաս 60 էր, քանսեր եղաւ, մեռաւ։ Հազիւ 58 կ'ըլլաս, ըսես է, կարծեմ 2 տարի մնաց։ Քանի ես ալ 60-ին քանսեր պիտի ըլլամ, պիտի մեռնեմ։ Ոչ, Յիսուսի անունով ոչ։ Ամեն։ Մեր սերունդի մէջ քանսեր չի կայ, քանի մեր սերունդը Քրիստոսն է, մեր սերունդը Պօղոսն է, մեր սերունդը Աբրահամն է, մեր սերունդը Դաւիթն է։ Ան որ հաւատաց, անիկա մեր սերունդէն է։ Ան որ չհաւատաց, Յիսուսին եկան ըսին՝ մայրդ, եղբայրդ, քոյրդ քեզի ուզում, ըսաւ՝ ասոնք են իմ մայրը, քոյրը, եղբայրները, ովքեր Աստուծոյ խօսքը կը լսեն։ Ատոնք են քու ազգականները, ովքեր որ Աստուծոյ խօսքը կ'ընդունեն եւ Աստուծոյ խօսքէն ծնած կ'ըլլան։ Հալելույա։ Գիտես, ըսինք որ իրենիներուն եկաւ, իրենիները իրեն չընդունեցին, չկեցաւ, առջեւ գնաց, շարժուեց։ Ուրիշ իրականութիւն մըն ալ կայ Աստուծոյ խօսքին մէջ, որ մեր ուշադրութիւնը պզտիկ բաներու վրայ չի դնենք։ Որովհետեւ երբ որ դու մեծ բաներու վրայ կը դնես քու ուշադրութիւնը, պզտիկը մեծի մէջ կ'ըլլայ։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ փնտռեցէք նախ Աստուծոյ արքայութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, եւ ամէն բան պիտի տրուի ձեզի։ Գիտէք, անգլերէնի մէջ, հայերէնի մէջ քիչ մը, չեմ ուզեր ըսել շիտակ չի, բայց անգլերէնի մէջ շատ աւելի իմաստը կը ներկայացնէ։ Կ'ըսէ, "It will be added", այսինքն՝ յաւելուած կ'ըլլայ։ Գիտես ինչի կը նմանի, երբ որ դու ճաշարան կ'երթաս, գիտէք, filet mignon, steak պիտի ուտես։ Steak-ին հետ փաթաթես կու գայ, պիւրէ կու գայ, կամ բրինձ կու գայ, կամ բանջարեղէն կու գայ, բայց դուն ի՞նչ ապսպրած ես, steak։ Այդ հետի եկածը յաւելուածն է։ Այս կեանքին օրհնութիւնները անոր կը նմանին, եղբայրս եւ քոյրս։ Ամէն, ամէն։ Դրամ կ'ըլլայ, առողջութիւն կ'ըլլայ, ամէն ինչ կ'ըլլայ։ Յիսուս ըսաւ՝ այս բաներուն մասին մի աղօթեցէք։ Ըսաւ՝ կեղծաւորները, անհաւատները անոնց մասին կը տենչան։ Դուք հոգ մի ընէք ինչ պիտի ուտէք, ինչ պիտի հագուիք։ Բայց ըսաւ՝ փնտռեցէք երկնքի արքայութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, եւ ըսաւ, չըսաւ ուրիշ բան մը պիտի, եւ ըսաւ՝ այս ամէնը ձեզի պիտի տրուի անոր մէջ։ Երբ որ դուն ընդունեցիր, ես իմ կեանքիս մէջ այդպէս կ'ապրեմ։ Ես գիտեմ, որ որչափ դրամի որ պէտք ունիմ կայ։ Ինչի որ Աստուած ինծի կանչած է, դրամ կայ։ Ուր որ ինծի կանչած է որ երթամ, ես կ'երթամ։ Ես Քովիտի ատեն որեւէ մէկ lockdown ինծի չի կրցաւ կեցնել ճամբորդութիւնէն, ուր որ Աստուած ինծի կանչեց, ես կոնֆերանսներու գացի եկայ, ուր որ Աստուած ինծի ղրկեց, ճամբորդեցի, գացի եկայ։ Ամէն։ Եւ տեղ մը եւ ես Քովիտով չի հիւանդացայ։ Ոչ ալ իմ ընտանիքս, ոչ ալ իմ հարազատներս, որով աս հաւատքով կ'ապրէի։ Ես կ'ըսէի՝ Տէր, ինծի երբ որ կը ղրկես, ամէն ինչ ատոր մէջն է, package-ի մէջն է, package deal։ Աս է քրիստոնեայի կեանքը։ Ըսէք կողքինիդ, աս է քրիստոնեայի կեանքը։ Դրամը քու կեանքիդ նպատակը չէ։ Դրամը գործիք մըն է, լաւ կամ գէշ բաներ ընելու։ Դրամը ոչ լաւ է, ոչ ալ գէշ է։ Գիտես, մարդիկ կ'ըսեն՝ դրամը գէշ բան է։ Ոչ, գէշ բան չէ։ Ոչ ալ դրամը լաւ բան է, անիկա գործիք մըն է։ Ինչպէս պենսան, գիտես, կամ թոռնովիտան, գործիք է, ոչ լաւ է, ոչ գէշ է։ Ատիկա դուն կրնաս, թոռնովիտայով կրնաս վիտա քակել, կամ կրնաս մարդ մեռցնել։ Նայած այդ գործիքը ինչպէս կը գործածես։ Նոյնը դրամն է։ Դրամը, գիտես, հիմա իմ ձեռքիս մէջ միկրոֆոն կայ, եթէ ես ասանկ խօսիմ, հեռուները ինծի չեն լսեր, չէ՞։ Բայց աս միկրոֆոնը ինծի առիթ կու տայ եւ կ'օգնէ, որպէսզի իմ ձայնս լսելի դառնայ ան մարդոց, որոնց որ ուղղուած է այդ զօրութիւնը։ Նոյնը դրամն է։ Երբ որ դուն դրամ չունիս, ցաւօք սրտի, աս աշխարհի մէջ դրամը արժէք մըն է, որ կը գործածուի բաներ գնելու համար, փոխարժէք է։ Երբ որ այդ դրամը չի կայ քու քովդ, դուն չես կրնար քու սէրդ արտայայտել շատ տեղեր, կ'ուզես շատ լաւ բաներ ընել, բայց չես կրնար։ Նոյնն ալ գէշութեան պարագային է, երբ որ դրամ չունի, չի կրնար զէնք գնել, չի կրնար բան մը ընել, գործողութիւններ, աս պատերազմները ամէն որ կ'ըլլան, ամէն զէնքերը, բաները, ամէն դրամով կը գնուի։ Եւ դրամ աշխատելուն համար կ'ընեն։ Ուրեմն դրամը ինքը գէշ չէ, ոչ ալ լաւ է։ Անոր համար մեր նպատակը այդ բաներուն վրայ չէ։ Մեր նպատակն է Աստծոյ մեզի տրուած առաքելութիւնը կատարել։ Աստծոյ օրհնութիւնները կապուած չեն այն բաներուն հետ, թէ որքան ունինք, այլ Աստծոյ գերագոյն օրհնութիւնը անոր մասին է, թէ ով ենք մենք Քրիստոսի մէջ։ Աս է Աստծոյ գերագոյն հարստութիւնը եւ օրհնութիւնը մեզի տրուած։ Ո՞վ ես դուն Քրիստոսի մէջ։ Ամէն։ Երբ որ Յիսուսի կեանքը սերտես, կը տեսնաս, որ Յիսուս երբեւիցէ որեւէ մէկ բանի պակաս չէ ունեցած։ Երբեք չես տեսնար, որ Յիսուս կ'աղօթէ. «Ով Հայր, իմ այսօրուայ հացը տուր ինծի»։ Չես տեսնար անանկ բան։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Յիսուս ինքը կենաց հացն էր երկինքէն իջած։ Եւ գիտես, մենք, եթէ նայենք Առաջին Կորնթացիս 10:17-ի մէջ, մեր մասին նայենք ինչ կ'ըսէ։ Այդ Կորնթացիս 10:17-ը, եթէ ունինք։ Կ'ըսէ. «Քանզի մենք շատերս մէկ հաց, մէկ մարմին ենք»։ Նայեցէք, էկրան, սկրինին վրայ կրնաք տեսնել։ «Քանզի մենք շատերս մէկ հաց, մէկ մարմին ենք, վասն զի ամէնքս ալ այդ հացէն կը վայելենք»։ Գիտես, հաղորդութիւնը ասի կը խորհրդանշէ, երբ որ կ'առնենք, մենք կ'ըսենք, որ մենք քեզի հետ մէկ ենք։ Անոր համար կ'ըսէ, ասի միշտ յիշեցէք, որ դուք ալ նոյն հացին մաս էք։ Անորմով է, որ դուն կը յաղթես սատանային։ Հալելույա։ Այս օրերը Աստծոյ իրադարձութիւններու օրացոյցի մէջ հետաքրքիր խորհրդանիշ է մեզի, կը վկայեն այն 40 օրերու մասին, որոնց մէջ Յիսուս իր յարութեան եւ համբարձման միջոց 40 օրեր էին։ Հիմա մենք այդ օրերուն խորհրդանիշին, չեմ ուզեր ըսել այդ օրերուն մէջ կ'ապրինք, այդ խորհրդանիշին մէջ կ'ապրինք, կը յիշենք այդ օրերը։ Եւ գիտես, տարբեր Աստուածաշունչի մէջ գրուած բաներ որ կան, Աստուածաշունչը պէտք է գիտնաք, որ պատմութեան գիրք չէ։ Ոչ ալ կենսագրական գիրք է։ Օրինակ, շատեր կ'ըսեն. «Ո՞ւր էր Յիսուս 12 տարեկանէն վերջ, 12-էն 33-ի միջեւ, 30-ի միջեւ չի կար ինքը», կ'ըսեն։ Շատեր կ'ըսեն՝ Հնդկաստան գնաց, շատեր ալ կ'ըսեն՝ գնաց բուդդիստներէն սորվեցաւ Հնդկաստանի մէջ։ Okay, բայց քանի որ Աստուածաշունչը անանկ բան մը չ'ըսեր ինծի, ես իրաւունք ունիմ չընդունելու։ Եւ շատ տեղեկութիւններ կան, որ որեւէ մէկ արժէք չունին։ Օրինակի համար, ի՞նչ արժէք ունի քեզի համար, որ դուն վիճես եղբօրդ կամ քրոջդ հետ, որ Ադամին մազը երկար էր կամ կարճ էր, որ Յիսուս մօրուք ունէր կամ չունէր։ Ի՞նչ կը փոխէ քու կեանքիդ մէջ։ Շատ կրօնական կազմակերպութիւններ ստեղծուած են վէճերու վրայ, անհասկացողութիւններու վրայ։ Եթէ դուն Աստուծոյ խօսքին հասկացողութեամբ մօտենաս, պէտք չունիս որեւէ մէկ նոր խումբ սկսելու։ Որովհետեւ կ'ըսէ, անոնք մէկտեղ եկան եւ միասին հաց կը կիսէին։ Եւ այդ հաւաքի մէջ Աստուած ներկայ էր։ Եւ կ'ըսէ, փրկուողներուն թիւը կ'աւելնար Սուրբ Հոգիով։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ խօսքի վրայ միաբան էին։ Խօսքն էր իրենց գերագոյն արժէքը։ Ինձ երբ որ մարդիկ կ'ըսեն, ասոնք ասանկ կ'ըսեն, անոնք անոնք կ'ըսեն, անոնք ասեն, ես կ'ըսեմ, դուն ի՞նչ կ'ըսես։ Մեծ մասը հաւատացեալներուն, քրիստոնեաներուն, մեծ մասը ուրիշի խօսքերով կը հաւատայ։ Երբեք ժամանակ չունին Աստուածաշունչը բանալու, իրենց համար գտնալու տեղը, որ Աստուած ինչ կ'ըսէ։ Եւ շուղաթերուած համարներով տեղ մը լսեր են, կրնայ ըլլալ շատ ազդեցիկ հոգեւոր առաջնորդէ մը լսեր են, բայց կրնայ ըլլալ սխալ է։ Քու պարտականութիւնդ է, ինչ որ ես հիմա քեզ կը ցցնեմ, կը խօսիմ, քու պարտականութիւնդ է երթաս դուն, փնտռես եւ գտնաս։ Պօղոս առաքեալ, երբ որ կը քարոզէր, կ'ըսէ, այդ տեղին մէջ, այդ քաղաքին մէջ շատ հաւատացեալներ կային, կ'ըսէ, ահով եւ դողով, կ'ըսէ, Աստուածաշունչը, այն ատեն Աստուածաշունչ չէր, կ'ըսէ, գիրքին մէջ կը փնտռէին, որ ինչ որ կ'ուսուցանէ, այդպէս է կամ ոչ։ Մեր պարտականութիւնն է։ Եւ Աստուած տուած է իր խօսքը ամէն մէկ անհատի։ Իմ յորդորս է, որ միշտ քու կապդ Աստուծոյ խօսքին հետ չի կտրես։ Ուրեմն այս օրերուն մէջ շատ խորհրդանշական բաներ կան, որ կ'ուզեմ անոնց մասին խօսել։ Մէկ հատը կայ, այսպէս թաքնուած եղելութիւն մըն է, որ Տէր Յիսուս ունեցած է երկու համբարձում։ Գիտե՞ք ասոր մասին։ Երկու ի՞նչ։ Երկու անգամ համբարձուած է Յիսուս։ Առաջինը մարմնապէս կամ յայտնապէս չէ եղած։ Հիմա ես պիտի ցցնեմ Աստուածաշունչէն քեզի այդ տեղը։ Յովհաննու 20:17-ը։ Նայեցէք, հիմա բան եղաւ, չէ՞, ձեզի։ Challenger։ Կ'երթաք, կը սերտէք Աստուծոյ խօսքը տունը, կը տեսնաք։ Յիսուս ըսաւ անոր, ուրեմն ասի այդ պահն է, երբ որ իր յարութիւնէն վերջ, Մարիամ, երբ որ գերեզման այցելած է, Յիսուս չի գտնար, եւ հրեշտակներին կը տեսնայ, եւ կ'ըսէ. «Ո՞ւր է Տէրս»։ Վերջը Յիսուսին կը տեսնայ այգեպանի հագուստով, կ'ըսէ. «Տէրոջս մարմինը ո՞ւր տարած ես, կարծէք որ առած տարած պահած է»։ Կ'ըսէ. «Ետ կը բերես հաճիս»։ Յիսուս անոր ըսաւ, եթէ 16-էն կարդանք, որպեսզի ամբողջ պատկերը, կրնա՞նք 16-էն ունենալ, կամ դժուար է։ Okay։ Ես քովէս բանամ, դուք ալ ձեր քովէն բացէք ուրեմն։ Հետաքրքիր է, որ չուզեր որ բացուի։ Okay, Յովհաննու 20-րդ գլուխ, 16-էն։ Այո։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Մարիամ»։ Ան ալ դարձաւ ու եբրայերէն Եթէ կրնաս 15-էն կարդալ, եղբայր, կ'ըսէ. Յիսուս անոր ըսաւ. «Ո՛վ կին»։ Յիսուս անոր ըսաւ. «Ո՛վ կին, ինչո՞ւ կու լաս։ Ո՞վ կը փնտռես»։ Ինք կարծելով թէ անիկա պարտիզպանն է, ըսաւ անոր. «Տէր, եթէ դուն վերցուցիր զանիկա, ըսէ ինծի, ո՛ւր դրիր զայն, որպէսզի ես զանիկա առնեմ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Մարիամ»։ Ան ալ դարձաւ ու եբրայեցերէն ըսաւ անոր. «Ռաբբունի»։ Ճանչցաւ Յիսուսին։ Ըսել է։ Յիսուս ըսաւ անոր. Okay, մէկ վայրկեան։ Հիմա հոս 17-ը կրնաք տեսնել ձեր screen-ին վրայ։ Կ'ըսէ. Յիսուս ըսաւ անոր. «Ինծի մի դպչիր»։ Շատ հետաքրքիր է, ինչո՞ւ կ'ըսէ մի դպչիր ինծի։ «Վասն զի դեռ Հօրս քով ելած չեմ»։ Տեսնա՞ք։ «Հապա գնա եղբայրներուս եւ ըսէ անոնց. ես կ'ելլեմ իմ Հօրս քով ու ձեր Հօր քով եւ իմ Աստծուս քով ու ձեր Աստծուն քով»։ Հիմա հոս, եթէ նայիս, ըսես, okay, ինչ, բան մը չի կայ։ Եթէ շարունակես, յաջորդ հատուածը եթէ դնենք, եթէ չեմ սխալիր, այո, 26-ը նայեցէք։ 8 օր վերջ, 8 օր ետք, դարձեալ աշակերտները ներսն էին, Թովմաս ալ անոնց հետ։ Եկաւ Յիսուս, թէեւ դռները գոց էին, ու կայնեցաւ անոնց մէջտեղ եւ ըսաւ. «Խաղաղութիւն ձեզի»։ Ետքը ըսաւ Թովմասին, նայէք ինչ կ'ըսէ հոս Թովմասին. «Մատդ հոս բեր եւ նայէ իմ ձեռքերուս ու բեր ու քու ձեռքերդ ու իմ կողս խոթէ, ու մի ըլլար անհաւատ, հապա հաւատացեալ»։ Հոն Մարիամին ի՞նչ կ'ըսէ. «Չըլլայ որ դպնաս ինծի, որովհետեւ Հօրս քով դեռ չեմ գացած»։ Հոս ի՞նչ կ'ըսէ. «Եկուր եւ դպիր»։ օր առաջ, 8 օր վերջ։ Ուրեմն ի՞նչ է խորհուրդը ասոր։ Գիտէք, երբ որ զոհը, Աստուած զոհ կ'ըսէր մատուցէք, եւ քահանան, high priest, քահանայապետը, երբ որ զոհ կը տրուէր քահանայապետին, որեւէ մէկը իրաւունք չունէր այդ զոհին դպնալու։ Այդ զոհին արիւնը Աստուծոյ պիտի մատուցանուէր։ Յիսուս որպէս քահանայապետ եւ որպէս գառնուկ, ինքը իր արիւնը Հօրը մատուցեց։ Ամէն։ Առաջին համբարձումը ան էր, որ ինքը Հօր քով գնաց, ատիկա, եւ ինչու կ'ըսեմ առաջին, եւ ինչու կ'ըսեմ, ատիկա ֆիզիկապէս տեսանելի չէր։ Չենք գիտեր, Աստուծոյ խօսքը չ'ըսեր անիկա ֆիզիկապէս գնաց կամ հոգիով գնաց, բայց փաստ է, որ Մարիամին ըսաւ. «Մի դպնար ինծի, քանի Հօրս քով կ'երթամ, իմ Աստծու եւ քու Աստծու»։ Եւ երկրորդ համբարձումը արդէն իր աշակերտներուն աչքին առջեւ մարմնապէս վեր բարձրացաւ Տէրը։ Ամէն։ Ամէն։ Ուրեմն շատ հիասքանչ, հրաշալի խորհուրդ մըն է, որ կը ցցնէ Տէրոջը ամենակարող ըլլալը եւ ճշդապահ ըլլալը եւ իր խօսքին տէրը ըլլալը։ Անոր համար Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Աշխարհ, երկինք եւ երկիր կ'անցնէ, բայց իմ խօսքէս որեւէ մէկ նշանագիր մը չ'անցնիր»։ Իր խօսքը ոչ միայն մեզի տրուած է կատարելու, բայց նաեւ իրեն տրուած է կատարելու։ Յիսուս կրնար ըսել, գիտես, զգացական ըլլալով, կրնար ըսել. «Մարիամ, եկուր փաթթուինք, հոգիս, քեզ շատ կը սիրեմ, ես ալ քեզի կարօտցած եմ»։ Ոչ, մի դպնար ինծի։ Ասի մեզ շատ մեծ դաս է, որպեսզի Աստուծոյ տրուած պատուէրները բծախնդրօրէն կատարենք։ Երբ որ հարցը կու գայ, օրինակի համար, քու տասանորդիդ, ինչպէ՞ս կը վերաբերիս տասանորդիդ։ Եթէ քու հարցը կու գայ Տէրոջը տունի մէջ տալու, ինչպէ՞ս կը վերաբերիս անոր։ Պարզապէս քեզի համար, «Ա, իմ տունս է, իմ եղբայրս է», ոչ։ Աստուծոյ պատուէրներու մէջ օրհնութիւններ կան, եթէ կատարես։ Կ'ըսէ, ան որ կատարէ եւ սորվեցնէ, կ'ըսէ։ Չ'ըսեր այն, որ միայն սորվեցնէ, կատարէ եւ սորվեցնէ։ Երկրորդ բանը, որ մենք կ'ուզեմ տեսնանք այս շրջանի մէջ, որ Յիսուս ըրաւ, գիտէք, մենք շատ բաներու մասին կրնանք խօսել, շատ իրադարձութիւններ եղած է, շատ դէպքեր կան արձանագրուած այս 40 օրուայ մէջ, տարբեր աշակերտներու հանդիպեց Յիսուս, տարբեր դէպքերու մէջ, տարբեր հրաշքներ ըրաւ, քիչ առաջ որ կարդացինք, պատը, պատի մէջէն անցաւ։ Այսինքն Յիսուս ներկայացուց, որ իր առջեւ բան մը չի կրնար կեցնել իրեն։ Ինքը Տէրն է տիեզերքի եւ երկրի։ Ամէն։ Բայց մեզի համար, որպէս քրիստոնեաներ կամ աւետարանի սպասաւորներ, ամենէ կարեւորը անոր մեզի ուղղուած յանձնարարականն է։ Եւ այն հոգեւոր կարգավիճակը կամ հոգեւոր ժամանակը, որու մէջ անիկա կը գտնուէր։ Եւ այդ յանձնարարութիւնը Մատթէոս 28, 18-էն 20-ի մէջն է, եթէ կրնաք կարդալ։ Ասի իր յարութիւնէն վերջը, կ'ըսէ. Յիսուս մօտենալով խօսեցաւ անոնց ու ըսաւ. «Ամէն իշխանութիւն ինծի տրուեցաւ երկնքի, երկրի մէջ։ Ուրեմն գացէք, բոլոր ազգերը աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Սորվեցուցէք անոնց, որ այն բաները պահեն, ինչ որ ես ձեզ պատուիրեցի։ Ահա», նորէն այդ բառը, ահա, «տեսէք, ամէն օր ես ձեզի հետ եմ»։ Դու կրնաս չտեսնալ, որ ինքը ամէն, ասի խոստում չէ, եղբայրս եւ քոյրս։ Ինքը չ'ըսեր՝ ես խօսք կու տամ, որ ես ամէն օր քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Կ'ըսէ. «Ահա, տես, ես ամէն օր քեզի հետ եմ»։ Ամէն։ Մինչեւ աշխարհիս վերջ։ Ամէն։ Ուրեմն պէտք չունիս ըսել. «Ով Տէր, Ցցուր ինքզինքդ ինծի, կամ հետս եկուր, կամ Մովսէսի պէս ըսես, եթէ հետս պիտի չի գաս ինծի աստէն։ Չի, ինքը չի կրնար քու հետդ չըլլալ։ Ատի հոգեւոր իրականութիւն է, խոստում չէ։ Երբ որ դուն Սուրբ Հոգին առիր, Յիսուս քու մէջ կ'ապրի։ Ուր որ երթաս, հիմա բան մը պիտի ըսեմ, կրնալ զարմանաս, նոյնիսկ եթէ մէկը մեղք գործի, Սուրբ Հոգին նորէն մէջն է, անոր համար կ'ըսէ Սուրբ Հոգին մի տրտմէք։ Քու մէջդ է Աստուած, մինչեւ աշխարհի վերջ, կ'ըսէ։ Ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ։ Տես, ես ամէն օր քեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Հիմա, աս խօսքերը Յիսուս չէր կրնար ըսել մինչեւ իր յարութիւնը, որովհետեւ մինչեւ Քրիստոսի յարութիւնը երկրի եւ երկնքի մէջ իշխանութիւնը իրեն չէր տրուած։ Հիմա մէկ հատ երթանք, Յովհաննու 14:10-էն 12 կարդանք, որպէսզի աս երկու տեղերը իրարու հետ համեմատենք։ Յովհաննու 14:10-էն 12, կ'ըսէ. «Չե՞ս հաւատար թէ ես Հօրը մէջն եմ ու Հայրը իմ մէջս է։ Այս խօսքերը, որոնք ես ձեզի կը խօսիմ, ոչ թէ ինքնիրմէս կը խօսիմ, հապա Հայրը, որ իմ մէջս բնակած է, անիկա կը գործէ այս գործերը»։ Եւ աս համարի վրայ ես կրնամ 8 ժամ քարոզել, որով այդչափ լեցուն է, բայց հիմա մեր կէտը հոս չէ։ Կ'ըսէ. «Հաւատացէք ինծի, թէ ես Հօր մէջն եմ ու Հայրը իմ մէջս է, ապա թէ ոչ, գոնէ գործերուն համար հաւատացէք»։ Աս տեղն է, որ կ'ուզեմ տեսնենք։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ ան որ ինծի կը հաւատայ, այն գործերը, որոնք ես կը գործեմ, ինքն ալ պիտի գործէ եւ անոնցմէ աւելի մեծ գործեր պիտի գործէ։ Okay, հիմա ասոր վրայ շատ debate-ներ կամ վէճեր կ'ըլլան, որ ինչ ըսել կ'ուզէր Յիսուս։ Շատեր ալեգորիկ ձեւով կը խօսին, կ'ըսեն. «Յիսուս 12-ի հետ կ'աշխատէր, հաւատացեալներ հազարաւորներու, միլիոնաւորներու հետ կ'աշխատի»։ Այո, այո, կրնաս ըսել, բայց բուն խօսքը խօսքի մէջն է։ Մարդիկ հոս կը կենան, ասկէ վեր չեմ սերտեր, կը կենան, աս համարը հոս կը վերջանայ։ Համարը եթէ մինչեւ վերջ չի կարդաս, չես հասկնար ինչի մասին կ'ըսէ։ Ի՞նչ կ'ըսէ, շատ յստակ է. «Վասն զի ես Հօրս քով կ'երթամ»։ Տարբերութիւնը ի՞նչ է, գիտէ՞ք։ Յիսուս, երբ որ կը քալէր Գալիլեայի ճամբաներուն վրայ, անիկա կը քալէր որպէս արդար մարդ։ Կը քալէր որպէս Աստուծոյ արդարութիւն։ Իսկ Յիսուս Հօրը աջին նստած ո՞վ է։ Յաղթական Քրիստոս։ Այսինքն, երբ որ դուն յաղթական Քրիստոսի անունով կը գործես, Գալիլեայի ճամբաներուն մէջ քալող Յիսուսէն աւելի մեծ գործեր պիտի ընես։ Աս է տարբերութիւնը։ Որովհետեւ ըսի քեզ, ցցուցի, Մատթէոսի մէջ Յիսուս եկաւ ըսաւ. «Հիմա ինծի տրուեցաւ այդ իշխանութիւնը»։ Ե՞րբ։ Յարութիւնէն վերջ։ Հոս ինքը չէր կրնար ատիկա ըսել։ Հասկնա՞ք տարբերութիւնները։ Ուրեմն ըսի ձեզի, պէտք է նայիք, որ ձեզի ինչ պատգամ կը տրուի եւ ինչ իրավիճակի մէջ է Յիսուս, այդ խօսած Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Եւ գիտես, յարութիւնէն վերջ մէկը իրեն Յիսուս չ'ըսեր, իրեն կ'ըսեն Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Մէկը իրեն չի համարձակիր առանց Տէր խօսիլ իր հետը։ Այդ պատկերի մէջ որ կ'ըսէ, որ մասին կ'ըսէ՝ «Եկուր դպիր», ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ՝ «Իմ Տէր եւ իմ Աստուած»։ Այլեւս չ'ըսեր Յիսուս, «Իմ Տէր եւ իմ Աստուած»։ Մարկոս 16, 15-էն 20։ Որչափ ժամանակ ունինք դեռ։ Okay, հիմա կը վերջացնենք։ Եւ ըսաւ անոնց. «Գացէք բոլոր աշխարհը աւետարանը քարոզեցէք»։ Ատկէ առաջ ի՞նչ կ'ըսէ, անոնց երկու-երկու կը ղրկէր շրջաններ։ Չէր կրնար ամբողջ աշխարհը ղրկել։ Քանի որ ամբողջ աշխարհը իր տիրապետութեան տակ չէր։ Բայց հիմա կ'ըսէ. «Գացէք ամբողջ աշխարհը քարոզեցէք, աւետարանեցէք բոլոր ստեղծուածներուն, ոչ միայն հրեաներուն, բոլոր ստեղծուածներուն, հրեայ եւ հեթանոս։ Ան որ հաւատայ ու մկրտուի, պիտի փրկուի»։ Չ'ըսեր որ ան որ հաւատայ եւ մկրտուի, կրնայ ըլլալ փրկուի, պիտի փրկուի, օրէնք է ատի։ Եւ ան որ չի հաւատայ, պիտի դատապարտուի, օրէնք է նորէն։ Անոնք որ կը հաւատան, այս նշանները անոնց հետ պիտի երթան։ Եւ նայեցէք տարբերութիւնը, չ'ըսեր որ անոնք որ հաւատան նշաններուն պիտի երթան, ոչ, կ'ըսէ անոնք որ հաւատան, որո՞ւ հաւատան, ինչի՞ն հաւատան։ Անոնք որ հաւատան, որ ինքը Քրիստոս է։ Նշանները քեզի պիտի հետեւին, ոչ թէ դուն պիտի հետեւիս նշաններուն։ Շատերը կ'ըսեն, «Եթէ բժշկութիւն չեղաւ, ուրեմն չեմ հաւատար»։ Ոչ, դուն պիտի հաւատաս, որպեսզի բժշկութիւնը հետեւի քեզի։ Նայեցէք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ես չեմ ըսեր։ Անոնք որ կը հաւատան, այս նշանները անոնց հետ պիտի երթան։ Իմ անունովս դեւեր պիտի հանեն, նոր լեզուներ պիտի խօսին, ձեռքերնին օձեր պիտի բռնեն եւ եթէ մահաբեր դեղ մը խմեն, իրենց պիտի չի վնասէ։ Պիտի չի վնասէ։ Ամէնը պիտի, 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 խոստում չէ ասոնք։ Ասոնք հոգեւոր իրականութիւններ են, եղելութիւններ են։ Հիւանդներու վրայ ձեռք պիտի դնեն եւ պիտի աղօթեն։ Ոչ։ Կ'ըսէ որ ձեռք պիտի դնեն եւ պիտի առողջանան։ Աղօթք չի կայ հոս։ Հոս դուն Աստուծոյ զօրութիւնն է որ կը փոխանցես։ Դուն անօթ ես հոս։ Կ'ըսէ, եթէ հաւատաս, դուն իմ անօթն ես։ Արդ Տէրը, եւ հոս կը ցցնէ, վերջը ինչ եղաւ։ Արդ Տէրը անոնց հետ խօսելէն ետք երկինք համբարձեցաւ ու Աստուծոյ աջ կողմը նստաւ։ Անոնք ելան ու ամէն տեղ կը քարոզէին, եւ Տէրը անոնց գործակից էր ու խօսքը ինչ կ'ընէր, կը հաստատէր։ Ո՞ր մէկ խօսքը, ատ որ կարդացինք 15-17։ Տէրը իրենց հետ կը հաստատէր իր խօսածը։ Այն նշաններով, որոնք անոնց հետ կ'երթային։ Տեսա՞ք, նշանները սկսան հետերնին երթալ, որով հաւատացին։ Ամէն։ Եթէ նշանը հետդ չերթար, նշանակի հաւատքիդ սխալ բան մը կայ։ Գիտես, այդ դիւահարին, երբ որ աշակերտները չի կրցան դեւերը հանել անոնց, դեւերը հանել մէջէն։ Ի՞նչ ըսին, ըսին, մենք ալ քեզի, ինչ որ դուն ըրիր, նոյնը մենք ըրինք։ Ինչո՞ւ չի կրցանք հանել։ Գիտէք, եթէ Յիսուս տարբեր բան մը ըրած ըլլար, այդ հարցումը չէին հարցներ։ Ինչ որ Յիսուս ըրաւ, ինչ որ իրենք տեսած էին, որ Յիսուս կ'ընէ այդ պարագաներուն մէջ, ամէն ինչ նոյնը ըրին, բայց կ'ըսէ դեւը չելաւ։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս։ Ըսաւ՝ ձեր անհաւատութեան պատճառով։ Ձեր անհաւատութեան պատճառով։ Երկու բան ալ ըսեմ։ Հռոմէացիս 5:17 կ'ըսէ. «Վասն զի եթէ մէկը մէկ մարդու մեղքովը մահը թագաւորեց, որչափ աւելի անոնք, որ շնորհքի ու արդարութեան պարգեւին առատութիւնը կ'առնեն, կեանքի մէջ պիտի թագաւորեն Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով»։ Աս ժամանակաշրջանի մէջ, եղբայրս եւ քոյրս, մենք կանչուած ենք Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով թագաւորելու։ Մենք պիտի թագաւորենք իր ձեռքով, ի՞նչ ըսել է, իր անունով, իր հոգիով։ Կ'ըսէ Յիսուս Աստուծոյ ձեռքով դեւեր կը հանէր։ Աստուծոյ ձեռքը կը խորհրդանշէ Աստուծոյ հոգին։ Աստուծոյ հոգին մեր մէջն է եւ իր անունը մեզի հետ է։ Իր անունը մեզի տուաւ որպէս իշխանութիւն։ Այսօր քու տունդ եթէ էլեկտրականութեան կայանէն պաշտօնեան գայ, կամ կազի կայանէն պաշտօնեան գայ, այդ հաստատութեան անունով կը խօսի եւ դու պարտաւոր ես անոր պահանջները կատարելու, որովհետեւ այդ հաստատութեան անունով կը խօսի։ Ոստիկանը, որ քու տունդ կու գայ, ոստիկանին անունը չես հարցներ, քեզի կը ցցնէ իր հաստատութեան թուղթը։ Ուրեմն կարեւոր չէ քու անունդ ինչ է, կարեւորը որու անունով կը գործես դու։ Ուրեմն մենք կանչուած ենք Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով թագաւորելու, իսկ Յայտնութեան գիրքին մէջ 24-ը կ'ըսէ, 20-րդ գլուխ 4-րդ խօսքը կ'ըսէ. «Աթոռներ տեսայ, որոնց վրայ նստած էր, անոնց դատավարութիւն տրուեցաւ։ Նաեւ Յիսուսին վկայութեան համար ու Աստուծոյ խօսքին համար գլխատուածներուն հոգիները տեսայ։ Անոնք, որ երկրպագութիւն չըրին գազանին, ոչ ալ անոր պատկերին ու անոր դրոշմը իրենց ճակատներուն վրայ ու իրենց ձեռքին վրայ չընդունեցին, եւ ապրեցան ու Քրիստոսին հետ 1000 տարի թագաւորեցին»։ Հիմա մենք կը թագաւորենք անոր ձեռքով, անոր անունով, բայց պիտի թագաւորենք 1000 տարի անոր հետ։ Հալելույա։ Ձեռքերնիս վեր բարձրացնենք, շնորհակալութիւն յայտնենք Աստուծոյ։ Հայրը, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք այսօրուայ քու խօսքիդ համար, շնորհակալ ենք Հոգիիդ ներգործութեան համար։ Հալելույա, Տէր։ Կը հաւատամ, ով Տէր, որ այսօրուայ խօսքերը մեզի բարձրացուցին, մեզի փոխեցին, մեզի գօտեպնդեցին, մեզի քաջալերեցին։ Եւ այո, ով Տէր, մեզի Սուրբ Հոգիով աւելի լեցուցին։ Եւ ամէն մէկուն ինչի համար որ կանչած ես, այսօր աւելի լսելի է քու ձայնդ իրենց կեանքի մէջ։ Աւելի յայտնի է իրենց պաշտօնը, Տէր, քու արքայութեանդ մէջ։ Ամէն մէկ եղբայր եւ քոյր, ինչ առաքելութեան որ կանչած ես, Տէր, պտղաբեր ծառեր են, քու արդարութեան ծառերն են, որ արդար պտուղներ կը բերեն քու արքայութեան համար։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթենք։ Ամէն։